Муьлха-муьлха буц ю уьш? ХӀара-м шиъ бен меттахь чуьра екъинарг ю сан. ХӀара свежий йолу дела, хӀара. Зверобой, хӀинца бен кхузахь заза доккхуш ма яц, охьатоххур дӀа ма яьлла иза. Ӏаждар буц юй? ХӀара допоздна яьлла. Кхузахь? Кхузахь яьлла, да. ХӀинца кхузахь, хӀинца зелёный саго. Шийла ма ю, кху суьйра мел чӀогӀа шийла ю ала. Селхана тховтирш кхузахь бара тхо. Буйсан вообще чӀогӀа шийла хилар кхузахь. Аш пеш латей, Маймун? Ца латей. Ца латей? Дика ма, дика. Ца латей, цу хӀун дела, ба аш буйсан шийла хилар. Дика тӀедаккха. Бохуш ду хӀара. Ирокезы, индейцы сан. Вай хьожа ма хаза ицин. Ай, кхуза хи итиск ду вай чайнаш. ХӀинца тӀе хьал муха латуьй? ХӀан, тӀе хи дохкийша. Хьан хьалатуьй, хӀинца хьалха ду. ХӀан, дуй? Да, ду. Хьара? Жижиг хьадаккха, картол чу таса? Жижиг хьадаккха. Хьадаккха, да, да, чу. Жо дика, жижиг ада кхерт децар? Да, анта дон. Берзлой ма ю кхуза хьалаьхкина. Берзлой баккхина, ва шун кхуза. ХӀума дац, эзго ду, жижиг. ХӀинца къом белла бах баккхинчу хьала баьхкина. Тисмил, тисмил, айла ду. Тисмил, тисмил, вай лур ю бу. Ва хӀинца оцу вай. ЧӀийши дехна, дӀачу хисичан дуй? Дуй хьан чӀиш? Шо, ца дуй? Ас хӀинца хьуна. Ва хӀин. Так, чо, дела Иван-чай, дуй хьажа. Кхузахь доли? Иван-чай? А. Дела, ма чӀогӀа, ма чӀогӀа лакхий еза бах цунна. Лакха тӀе ду, хӀинца оха некъаца дӀа а ду, хӀинца иза де яла долуш ду. ХӀинца хьуна высота мел ю над уровнем? Я 1640. Вот иштта йолу баккхий, а 1500 хьалбе ца долу баккхий, ишал чай ду-кх, Иван-чай. Эцци хьал вай тӀе болучул перевал ю эцци? А. Перевал ду кху ду. Но хӀинца доккха ха яц. Ларин йихьой да. Дехка да. Дехка. Бам буй? А. Бам бал. Заз, заз. Бам бел бу. А, ладно. Сун гойту ду я аман? Атхар сайтам ис кештой цо ло сун ма чӀогӀа дарбний дуьйци. ХӀара ду и кхи? Иван-чай, яра. Иван-чай. ХӀа, ладно. Иза вай хӀинца патарш тӀе тӀегӀайту вай чайна. ХӀа, хӀара буй? Хьожо буц. Хьожо буц. ХӀа, хӀара буй, бам буй, а буьйчу бу, бам хӀара буй. ХӀара бу, хӀа. Хьажа котам, эти, гӀез месех мел тера ю. Иза уже вот ши переростки дишли, херегай. Сун цӀа гину мецхар. Листья. Листья и вот это, заз буй. Низер. Шиповник, хьажа? Цхьаьг уже кӀаддел ю. Цхьаьвла шиповник, и? Чу тасу яра. О, ава, и чӀогӀа чай хила дийш ду. Е чу, хӀа? Дол, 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 хӀинца яра чу кхуьссина. Ас тӀера ца жин хӀума. Ризван вот, Ризван. И чу кхусс я? Кхусс свободила. ТӀера ша я. ХӀинца хӀара вуй хьадийца? Северный рынки эцах. ХӀара хьожо буц. ХӀинца? Ну, и как заварка хир ма ю, и кипятком разбавить. Хи дукха ду цу чу иштта. Йо, тӀе детка ду вай хи ду. Цхьа ведар хи дуьйди кху чу, ама. Обычный эр доккху чу хем, 5-литровый ер. Там 8-литровый есть. Лекха ду Иван-чай ду. Оккхузара Машен ча дон. Ахча. Буйна дисаш. ЧӀогӀа сих даккха ер. ХӀинца кхин цкъа хьакха, гайтан хьагойчу. Специализироваться у кого, да? Цхьаьнций ца дахера интернет чу дукхеш хьагайча. Хьанаш дацар ша? Яр хӀинца оккхена обычно доккхуш дац. Вай срочно хьададийр. Яр хьавеа нисса. Умат, ма само дела. Умат, само дела хьаваьа. Ша лелочу хенахь лелла кхузахь шорта. Лелла, ага. ХӀинца уже. Яр муха вогӀу кхуза? Хьожа яц. Кхунна бери-бери хенара нах бац кхуза хьалабахка сагаташ. Хьожа яц кхунна. Яр самый неприхотливый чай, его можно пить сколько угодно. Ӏаждар буц дукха малиш йолуш, да? Да. Зверобой дукха малиш йолуш, да? А яра русский арми ю, Суворов, Кутузов. Царна тоннами заготавливать деш, царна мелин дукха чай. ХӀун луш ву? Бала. ДӀадера со. О, вай ма хаза ду и да. ХӀинца шадит чу таса вала. Ца вала, ца жим, патарш дуй вай, ца жим. Чай, бос ба. В любом случае, новкъа хиг дац чу, чай дуй. Дарба хилар ду. Вай хьан эца, ма кхоам бу цунна. Ас дӀахьур ду. Давай, работать. Улица, вообще он растёт, мох яц, яг йол. Яг. Ас дӀахьур ду сайна, хӀу дуьйца? Иван-чай. ХӀинца шу мастай? Так, хӀинца кху чу зверобой ю, чеберец ю, душица ю, иван-чай ю, шиповник ю. Пять штук. Цхьаммо хьалакхаш давление, вукхо хьалакхаш, вукхо хьеракхаш. Шен метта давление. ХӀинца хӀара кӀентий сецалур бац оламчахь. Давление шуй? Лам тӀе Ӏеца луш болчу наха придумать йина. Ола. А. ХӀа, хи. Сайдаса, хӀара дӀа мелчу тӀе йорт эццахь бохуш, уьдур ду шу.